Banyu Sungai Martapura nang biasanya dimanfaatkan warga wahini mulai berubah rasa. Seiring menurunnya debit sungai akibat musim kemarau, banyu sungai di sejumlah kawasan mulai terasa payau, bahkan masin. Kondisi ini dirasakan warga Jantruk Tiram, Kecamatan Banjarmasin Barat. Irma, saseorang warga, wayah ditakuni baisukan Jumat 21 Agustus 2026 memadahakan, walaupun banyu sungai mengalami perubahan, sebagian warga masih terpaksa memanfaatkannya gasan keperluan mandi, babasuh, wan kakus atau MCK. Sejak kapan nih air Kurang lebih payau 2 minggu. Berapa? Kurang lebih 2 minggu. Terus aktivitas untuk mencuci atau sebagainya gimana? Kalau betapas sudah berpengaruh pang ke sabun, kada tapi bebuih lagi. Tapi namanya kami kada beledek, mau kada mau tetap ke batang. Terus untuk mandi atau sikat gigi itu gimana? Ya tetap aja ke batang jua. Harus terpaksa anu. Terpaksa, soalnya air ledeng gin ada rasa lamak-lamak jua, sudah mempengaruhi. Biasanya nih berapa lama sih terusnya nih dalam setahun tuh kalau ini? Tergantung bilanya kemarau panjang, makin lawas masinnya. Apalagi kalau ada hujan, cuman hujannya setumat-setumat aja itu tambah masin lagi. Harapannya apa nih? Mudah-mudahan cepat pang turun hujan yang rancak, jadi ampih masin banyu lo, soalnya berpengaruh banar jua ke banyu ledeng. Kasihan kami ya lo jua nah, yang biar dijarang banyu tuh tetap ai ada lamak-lamak masinnya, berasa kaytu nah banyu. Perubahan kualitas banyu Sungai Martapura jua menjadi perhatian PAM Bandarmasih, lantaran Sungai Martapura menjadi salah satu sumber banyu baku gasan kebutuhan banyu barasih masyarakat. Direktur Utama PAM Bandarmasih Joel Badi memadahakan, di intake Sungai Biru, kadar uyah di banyunya tercatat mencapai 1.233 miligram per liter, sementara ketinggian banyu sungai berada 2 meter 76 sentimeter. Joel Badi menjelaskan, kadar uyah di atas 1.000 ppm mulai terdeteksi sekitar pukul 3 dini hari, wayah kondisi sungai mulai surut. Penurunan debit banyu tawar maulah banyu laut lebih mudah masuk ke aliran sungai. Fenomena ini menyebabkan banyu baku di intake Sungai Bilu mengalami peningkatan kadar uyahnya. Joel Badi menyatakan, gasan menyiasati kondisi tersebut, PAM Bandarmasih melakukan penyesuaian operasional. Di IPA 1, pihaknya mengurangi jumlah pompa nang beroperasi. Wan wayahini hanya sabuah pompa nang dijalankan. Banyu baku matan Sungai Bilu kemudian dicampur lawan banyu matan sumber lain gasan membantu menurunkan kadar uyah sebelum diproses lebih lanjut. Joel Badi menyatakan, langkah ini dilakukan supaya banyu hasil pengolahan tetap memenuhi ketentuan kualitas nang berlaku. Di tengah kondisi banyu baku nang masih terpengaruh musim kemarau, masyarakat diimbau menggunakan banyu secara bijak. Joel Badi meminta warga menyiapkan wadah penampungan, nang kaya ember, baskom, atau tandon, gasan mengantisipasi jika distribusi banyu kada maksimal. Bagi masyarakat nang balum terjangkau jaringan perpipaan, PAM Bandarmasih menyiapkan layanan distribusi banyu menggunakan mobil tangki. Pada saat ini kita berada di lokasi intake Sungai Bilu, salah satu intake kita di PPR 5 Bandarmasih. Kemudian pada jam 7 pagi hari ini terpantau bahwa kadar garam sudah mencapai 1.233 ppm, miligram per liter. Kemudian pada level sungai 2 meter 76, sehingga pada proses pengolahan distribusi air ke pengolahan air di IPA 1, kita kurangi pompanya, cuma jalan satu pompa, dan kita lakukan mix air baku dari Sungai Bilu dan IPA 1 untuk bisa menetralisir kadar garam yang cukup tinggi agar memenuhi batas maksimal yang ditetapkan dalam Permenkes. Kondisi sungai pada saat ini menuju surut, bisa terlihat kalau menuju surut, dan kadar garam mulai melebihi di atas 1.000 itu mulai pada saat jam 3 pagi. Tentunya pada kesempatan kali ini kami menghimbau kepada masyarakat bahwa kita masih dalam keadaan darurat air baku. Musim kemarau belum berakhir, jadi kita harus bisa mensiasatinya. Mensiasatinya dalam penggunaan air. Yang pertama tentunya bijaklah dalam menggunakan air. Yang kedua, usahakan memiliki penampungan air di rumah masing-masing, apakah itu dalam bentuk baskom, ember, dan tandon dan sebagainya. Dan apabila memerlukan air dan dari kami yang tidak bisa kami aliri melalui perpipaan, bisa minta melalui mobil tangki, dan insya Allah kami segera akan mengirimnya kepada masyarakat yang memerlukannya. Pak Bandar masih memastikan pemantauan terhadap kondisi banyu baku akan terus dilakukan. Produksi wan distribusi banyu jua akan dimaksimalkan supaya kebutuhan banyu barasih warga tetap terpenuhi. Meski musim kemarau wan peningkatan kadar uyah masih menjadi tantangan.